kotorya dofase koto pogrui kono naruglaya tangsase englaya dofani bagi samung tangnani hinei cobawa ongkhorke pia sakni dofani borok baino ebeng jago samung kaham khlaina thangke pia sakni dofani borok baino thamya hinei sajago o tibra sarongno phiyognani hinei sakno sacrifice khlaike sakni borok baino obor hinei munui jago nok kona kuni sinjo haike rutu kheregei jana hinke jini bororok sakno lasia samung kaham koboi khlainai borok nokhe asukno bororok ebengnani bango omoni bagino David Murasingni ukhawo belaino khawo muktui kalainani nangkha amo hini saka khanai bedi David Murasingni kuktui didi report Tripura Notice News Jala khambai sing kini satung kini hai belai kungku ka salkisang satung nake kolam tui mokol ni kepal ni khaye kolam tui mokol klai ni yogo ai kon sing lai ko o jaga o bakta kini Tripura ta khubro jara sanga kebeng nai rok do phone kebeng ni career samna hini wan samai rok dokane geng se sawinai kobuni selengi nai hakni career no sansarni ni wan sanga no kaisa kobok ni kaisa sing norok je kebeng lai tong mayung sinjane kok sai tong mayung sinjane kok sai tong ike angor sanamu tong ang sinjo ke yoknan musungman coba khaiman ngake nung mayung latam khaitong nung masala tam khaitong mayung masala tam khaitong kinja coba ni bagi nokari mani arte kaisa kok jara social media khainai kini katham iprasani coba hai tomaya bui coba khaimana kebengi manai hamia saiman nai o borok mayung bungi niya musa bungi niya oborong ka sangnai jatiyo prani antargupta sangnai jatiyo prani rok konodir mayung musa niya nor nomon kobong namu sugo goboni do phana kebeng mani reason tongo goboni do phana botharnani jatiyo mani reason tongo goboni do phana lama pairi khimnani target namani jatiyo mung tongo norok jara Tripura kebeng nai rok ano kebeng nai rok tawan soke noyen basi jamatin nosto khaimanka bisho devor mano buthar manka bikrom dorupi ni haina buthar manka gobang ma leader kaham no asugri khima kahne ang hai leader Tripura ni bagi coba khaini no buthar mane nosto khaini tawan soke sing kaham ke sini hoisi lukuro kaham ke siniwo sinna nangnai jarak itu paragano baik kimnan target nanai borok bai norok jogajog tong ni ang khakhaisi norok borok bai jogajog ni ang khakhaisi norok borok bai jogajog kri ngake ana baik kim thani nor kimnan jokran toni thani noni yak kri ngake norok asete ana hamya sagla noni joto step by step comment tenor joto step by step activities ang follow kai kamaisi do phani bagai jere triman ngake do phani bagi ken busu rong hogini sapwini sagini laiman ni wan sudesi busu jesukan kolam tu hogini kakhre beri man ni wan sudesi David Murasing Kiria no David Murasing Kiria isi David Murasing Kiria no o lama wo kosto khaine himone satung nyune na no mate ni na himi tongone o sakon ro jamai khangane bukanango nora posuni jonamoi nai beka holong na mai ka bike beka phaina ka salsa phaina hi bugi na khidang bai salsa mai se tong na khide salsa lamoyo yong kha bai warjai na khide se